Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel Sniper Urang Awak, di mana pun sanak berada. Mudah-mudahan sanak panjang umur, sehat selalu, lancar rezekinya, dan dimudahkan segala urusannya. Amin ya rabbal alamin. Oke, sanak, di pada kesempatan kali ini kito baburu di Padang Gantiang, sanak. Basamo sahabat-sahabat sahobi. Iko Azmi Penembak Suger. Azmi si Pemburu Channel, sanak. Azmi si Pemburu Channel, sanak. Lah batuka kini, sanak. Iyo, lah batuka, eh. Di balakang tu yang suhu tu, sanak. Jejak Pemburu Channel, suhu tu, sanak. Banyak ka sana, sanak. Mudah-mudahan iko mandapekkan spot yang mantap, sanak. Untuak mandapek video taragi, sanak. Karano lah banyak nah yang batanyo kan, "Ma video ancak, Bang, video ancak, Bang," yo kan. Untuak dapek juo, sanak, yo. Bia tajawek tanyo sanak-sanak tu. Tapi nak Boleh pakai apo? Titi, ado mah kalau di TikTok. Ini langsung saya masuk, sanak. Itu masuk dulu, sanak. Terus skip, sanak. Dukung terus channel ambo, sanak, dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Dan hiduik tombol lonceng, sanak, supayo sanak tahu video terbaru dari channel ambo, sanak. Kok subscribe kok paralu, sanak, subscribe, subscribe, subscribe. Subscribe, subscribe. Subscribe, sanak, subscribe. Tu, oke, sanak, kito masuak lokasi, sanak, diajak, eh. Tolong sobok iko, sanak. Oh, mudik, mudik, kita abat ya, kan. Ka isi-isikan jajaknyo dulu, sanak. Lah lari ka, sanak, manuju godang cak, sanak. Lari ka, sanak. Oke, tagak di bawah deh. Kajaran tibo, ujan tibo lo, lah laso-laso tubuah ni, sanak, baa caro e ko. Tunggu, tunggu lu. Lawan, lawan, aman, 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 aman. Kaba, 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 kaba. Yo ka, yo ka, yo ka, yo ka, yo ka. Kaba, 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 kaba. Daguak, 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 kaba, kaba. Hah? Oke, sanak, sahabat-sahabat kami yang manembak tadi, sanak. Spot paginyo yang pakai spot dari lapek gambaran dengan yang lagi segeh, sanak. Itulah tadi posisi lakuak tadi, sanak. Lakuak ajaran dari ilia ka mudiak. Milah dari lapek ciek tu. Pagi dia ujan, sanak, lari ambo ka ateh.